Welcome back students. Here Jyotsna Thorat, New English High School and Junior College. Today we will continue halogen derivatives part 3. Students, in the last lecture we are learned introduction, classification, nomenclature, methods of preparation, physical properties, isomerism and some chemical properties we are already completed, okay? And today we will complete some important mechanism under this topic, okay? Please see the link of part 1 and part 2 related to the halogen derivatives. Now students, let's start with our topic important mechanism. In that we will study SN mechanism. What is meant by SN mechanism? N stands for nucleophilic, S means substitution reaction. It is a nucleophilic substitution reaction. See this reaction, we are already studied in chemical properties. Nucleophile react with R with leaving group. This reaction takes place and nucleophile is substituted by leaving group. We will get the product R nucleophile plus leaving group. So here there is a substitution reaction, okay? Nucleophile ही nucleophile को क्या कर रहा है? Substitute कर रहा है. Now, what is mean by leaving group? Okay, leaving group is the group or element leaving substrate with bonded pair of electron. Here leaving group क्या करेगा? इस R को छोड़ के चला जाएगा अपने साथ ये दो इलेक्ट्रॉन्स लेके. ये जो बॉन्डेड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है ये अपने साथ लेके क्या होगा? वो रिएक्शन से मतलब बाहर हो जाएगा. सो हियर वी कैन सी इट इज अ सिंगल स्टेप रिएक्शन, बट एक्चुअली ये रिएक्शन बहुत सारे छोटे छोटे स्टेप्स में होता है. ओके, सो दैट इज कॉल्ड एज मैकेनिज्म. Mechanism is a reaction, okay? It is a step-by-step description of exactly how the reactants are transformed into products in as much detail as possible. Mechanism ऐसा होता है जिसमें हम लोग रिएक्शन का पाथ स्टडी करते हैं. Simply we can say it is a path of reaction. See, there are given the list of nucleophiles, okay? Now we will study the mechanism SN1 and SN2. In this SN1 and SN2, 1 is represent for unimolecular, 2 is represent for bimolecular. Now students, let's start with the mechanism SN mechanism, SN2 mechanism. SN2 mechanism means bimolecular nucleophilic substitution reaction. Okay, 2 stands for bimolecular. How it is bimolecular? Let's see the reaction. When methyl bromide react with nucleophile OH minus, it gets converted into methanol. Okay, substitution of bromine with nucleophile OH, we will get methanol and bromide ion as a leaving group, as a leaving group. Now see, in this reaction bond breaking CH3Br, bond breaking and bond formation between CH3OH takes place simultaneously. Okay, bond breaking and bond formation takes place simultaneously. See, the kinetic study of this reaction rate is directly proportional to the concentration of methyl bromide as well as concentration of hydroxide ion. Let's see next. Rate is equal to K is a proportionality constant. There is a concentration of methyl bromide as well as concentration of OH minus ion. What we can say about from this equation? In the above equation, only 2 reactants are present. Okay, only 2 reactants are present and both are found to influence the rate of reaction. रेट ऑफ रिएक्शन पे ये दोनों रिएक्टेंट का क्या होगा? इफेक्ट होगा. ओके, सो देयरफॉर वी कैन से बोथ रिएक्टेंट हैव इन्फ्लुएंस ऑन रेट ऑफ रिएक्शन. अभी रेट किस पे डिपेंड करेगा? रेट डिपेंड्स ऑन न्यूक्लियोफाइल, कार्बन स्केलेटन एंड लिविंग ग्रुप. न्यूक्लियोफाइल किस तरह का है? ओके, स्ट्रॉन्ग है, वीक है, लाइक दैट. कार्बन स्केलेटन प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी एंड लिविंग ग्रुप.
It is a single step reaction. Why it is single step? Because bond breaking and formation takes place at once. And slow reaction. Why it is slow reaction? Because bond breaking and bond formation takes a time. That's why it is a slow reaction. So, and also it is called as a second order reaction. Why it is second order reaction? Because here the rate of reaction is totally depend on of both the reactant. That's why we can say this reaction is following second order rate expression. Hence it is a second order reaction. That's why it is called as bimolecular. Rate of reaction is totally depend on both the reactant. That's why it is a second order reaction, and we can say SN2 mechanism, bimolecular nucleophilic substitution reaction. Students, let's see the mechanism of this reaction. See, this is a reaction, okay, and this is a path of reaction. Detail stepwise कैसे हो रहा है, okay. This is a SN2 mechanism. Bond breaking and bond formation takes place simultaneously. See, this is a methyl bromide. We know already this is a polar molecule. Carbon is having partially positive charge. Bromine is having partially negative charge. Now, here ये जो न्यूक्लियोफाइल है OH माइनस, ये अटैक करेगा. देर आर टू पॉसिबिलिटीज. ओके, फर्स्ट देखते फ्रंट साइड से अटैक क्यों नहीं कर सकता है. व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस? द फर्स्ट रीजन इज द OH is having negative charge, also bromine is having negative charge, so they repel each other. And second thing, the bulkiness of the molecule. Okay, bromine is too big. Okay, so because of that, this nucleophile OH didn't get space to attack to the carbon. So therefore, these are the reasons. इसीलिए ये OH जो है वो बैक साइड से अटैक करेगा. कहाँ से अटैक करेगा? बैक साइड से. टू अवॉइड स्टेरिक रिपल्शन, बल्कीनेस की वजह से जो रिपल्शन आएगा, एक तो ये रीजन हो गया. सेकेंड, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन बिटवीन इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल एंड लीविंग ग्रुप. इनकमिंग न्यूक्लियोफाइल कौन सा है? OH माइनस. ओके, सो एंड लीविंग ग्रुप बोथ आर हैविंग सेम चार्ज, सो ऑब्वियसली दे रिपल ईच अदर. उसको क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन. सो therefore न्यूक्लियोफाइल अटैक फ्रॉम अपोजिट साइड टू दैट ऑफ लिविंग ग्रुप. ये जो लिविंग ग्रुप है उसके बैक साइड से, पीछे से अटैक करेगा. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज बैक साइड अटैक ऑफ न्यूक्लियोफाइल. ओके, नाउ सी द नेक्स्ट स्टेज. ओके, ये स्टेज आप लोग देख रहे हैं, इसको बोलते हैं हम लोग ट्रांजिशन स्टेज. व्हाट हैपन्स? सी इन दिस मॉलिक्यूल, ओके, CH3Br, carbon is having partially positive charge, but in transition state carbon is having fully positive charge. okay, ये स्टेज में क्या हो रहा है? ब्रोमीन दूर हो रहा है, उसी टाइम में OH क्या कर रहा है? इस कार्बन पे बॉन्ड फॉर्म कर रहा है. तो ये ऐसा स्टेज है जिसमें हम लोग ये भी नहीं बोल सकते हैं कि ब्रोमीन कंप्लीटली टूट गया है, ओके, ब्रेक हो गया है और OH फॉर्म हो गया है, बट ऐसा भी नहीं बोल सकते हैं कि देयर इज अ फुल्ली फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट. ये ऐसा स्टेज है जिसमें साइमल्टेनियस बॉन्ड भी ब्रेक हो रहा है एज वेल एज बॉन्ड फॉर्म भी हो रहा है. ओके, दैट्स व्हाई इट इज अ सिंगल स्टेप रिएक्शन. इट इज अ सिंगल स्टेप रिएक्शन. बॉन्ड फॉर्मेशन एज वेल एज बॉन्ड ब्रेकिंग टेक्स प्लेस साइमल्टेनियसली. ब्रोमीन ब्रेक भी हो रहा है, OH बॉन्ड फॉर्म भी कर रहा है. दैट्स व्हाई कार्बन गेट्स फुल्ली पॉजिटिव चार्ज एंड bromine gets partially negative charge as well as OH minus partially negative charge. Half is for partially sign. Okay, this is called as transition state. Okay, a stage can be imagined where CBr bond partially broken, okay, and COH bond is partially formed. The negative charge is shared by both incoming nucleophile and outgoing leaving group. Partially charge is shared by incoming nucleophile. incoming कौन है? enter कौन हो रहा है? OH. और बाहर कौन जा रहा है? ब्रोमीन. सो ये दोनों में क्या हो रहा है? चार्ज शेयर हो रहा है. ठीक है. नाउ दिस स्टेट इज नोन एज ट्रांजिशन स्टेट. इट इज द हाईएस्ट स्टेट of energy
in the course of reaction and may change into product or may go back into reactant. Okay, so this is a transition state. Transition state में क्या होता है, हाईएस्ट एनर्जी होता है, या इसके बाद ये क्या करेगा, प्रोडक्ट फॉर्म करेगा. एंड हियर इन दिस स्ट्रक्चर वी कैन से carbon is having 5 valency, penta coordinate carbon, and there are 3 single hydrogens. Okay, they are in the plane, above the plane. Okay, back side, front side. ठीक है, इस तरह से यहाँ पे क्या है, they are planar sigma bonds and they are forming each other 120 angle. ठीक है, and 2 partial covalent bond, ये जो है this one, okay, blue one and red one, they are partially covalent bond. अगर दोनों को हम लोग मर्ज करेंगे तो हमें एक कोवैलेंट बॉन्ड मिलेगा. एंड फाइनली हमें क्या प्रोडक्ट मिलेगा कि यहाँ पे जो है वो OH क्या होगा, बैक साइड अटैक करके हमें मिथेनॉल बनाएगा और लिविंग ग्रुप चला जाएगा. ठीक है, नाउ स्टूडेंट्स लेट्स स्टार्ट विद द एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम. सी दिस इज अ ग्राफ, पोटेंशियल एनर्जी वर्सेस रिएक्शन कोऑर्डिनेट्स. What is mean by potential energy? Potential energy मतलब इस मॉलिक्यूल का इंटरनल एनर्जी कितना है, मिथाइल ब्रोमाइड का. Now let's start with the graph. CH3Br ये रिएक्टेंट है, ये स्टेबल फॉर्म में है. जब ये रिएक्शन स्टार्ट होगा तो हमें CBr को ब्रेक करने के लिए एनर्जी देनी पड़ेगी. ठीक है, तो ऑब्वियसली हम लोग क्या करेंगे, एनर्जी गेन होगा. यहाँ पे एनर्जी क्या होगा, गेन होगा. CBr ब्रेक हो रहा है एज वेल एज OH का अटैक भी कार्बन पे हो रहा है. तो यहाँ पे एक हाईएस्ट एनर्जी का स्टेट आएगा, लेवल आएगा, हाईएस्ट पीक ऑफ एनर्जी, जिसको हम लोग बोलेंगे ट्रांजिशन स्टेट. ओके, वी कैन से हियर यहाँ पे बॉन्ड ब्रेक भी नहीं हुआ है, बॉन्ड फॉर्म भी नहीं हुआ है. इसलिए बोला था कि ये ऐसा स्टेज है जिसपे ये मॉलिक्यूल रिवर्स भी जा सकता है और आगे प्रोडक्ट भी बना सकता है, मतलब वापस अपना रिएक्टेंट भी बना सकता है, प्रोडक्ट भी बना सकता है. नाउ ये जो स्टेज होता है ये हाईली अनस्टेबल होता है. इट इज अ हाईली अनस्टेबल, मैक्सिमम एनर्जी होता है इसमें. नाउ इसके बाद देन जब ये OH बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा और सॉरी ये Br बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा एंड दिस OH स्टार्ट अटैकिंग ऑन दिस कार्बन, तो स्टेबल फॉर्म के लिए ये क्या करेगा, एनर्जी लूज करते जाएगा. एनर्जी लूज करने के बाद यहाँ पे हमें फाइनल जो प्रोडक्ट मिलेगा CH3OH, ये क्या होगा, स्टेबल प्रोडक्ट होगा और ये ग्राउंड स्टेट में होगा. ये यहाँ पे एक्साइटेड स्टेट में चला गया था, उसके बाद रिएक्शन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे ये क्या हो गया, ग्राउंड स्टेट में आ गया. ठीक है, नाउ रिएक्टेंट को हाईएस्ट एनर्जी लेवल पे जाने के लिए कितना एनर्जी लगा. ओके, दिस इज कॉल्ड एज द एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन. इनएक्टिव मॉलिक्यूल को मैक्सिमम एनर्जी तक पहुंचने के लिए कितना एनर्जी लगा, दैट इज कॉल्ड एज द energy of activation. Okay, now see here reactant to product, ये दोनों का जो डिफरेंस है एनर्जी का, that is delta H, it is called as the heat of reaction. Okay, यहाँ पे हमने क्या की है, एनर्जी लूज की है, डिक्रीज हो रहा है. देखिए, so therefore delta H is exothermic, delta H is exothermic, so obviously delta H is negative and the product form is stable. Whereas in case of endothermic reaction डेल्टा H क्या होगा, पॉजिटिव होगा एंड प्रोडक्ट फॉर्म इज लेस स्टेबल एज कंपेयर टू द रिएक्टेंट. ठीक है, नाउ सी स्टूडेंट्स फॉर द chiral carbon atoms of SN2 mechanism. Okay, now this is a chiral carbon atom. Chiral carbon atom is optically active. Okay, why chiral carbon atom means there are 4 different valencies. Okay, there is a backside attack of nucleophile and formation of transition state. Carbon gets positive charge, chlorine gets partially negative charge and OH get partially negative charge. Highest energy state, okay, unstable state. Then product is formed like this. Okay, it is just like a flipping of umbrella. Backside attack होने की वजह से, जैसे हम लोग umbrella खोलते हैं. Okay, so it is a backside attack, so we will get a inversion in configuration. Inversion word क्यों आया, बिकॉज बैक साइड से अटैक किया. ओके, इसके लिए इन्वर्शन इन कॉन्फ़िगरेशन, इसको हम लोग बोल सकते हैं वॉल्डन इन्वर्शन ऑल्सो. वाई वॉल्डन इन्वर्शन, पॉल वॉल्डन theoretically observed that in the SN2 reaction with the chiral carbon atom, nucleophile attacks from backside
leading to the inversion of configuration. It is experimentally proved in 1935 by Ingold and Hughes. This inversion is known as Walden inversion. Okay, the inversion in configuration is a result of backside attack of nucleophile. ये क्यों बोल रहे हैं हम लोग? Because backside attack of nucleophile. Now we have seen the SN2 mechanism. Okay, see, this is the silent features of SN2 mechanism. It is a single step reaction. Yes, it is a single step reaction because bond breaking and formation takes place simultaneously. Backside attack, nucleophile backside से attack करता है. Penta coordinate carbon atom. In transition state we get a penta coordinate carbon. Inversion of configuration. So will you understood SN reaction? Okay. Next we will proceed for the SN1 reaction. Next, students, see SN1 mechanism. SN1 mechanism means unimolecular nucleophilic substitution reaction. Let's see this reaction. Tertiary butyl bromide react with nucleophile, it forms tertiary butyl alcohol, okay, and bromide as a leaving group. The steps involved in this reaction are breaking of CBr bond, formation of stable carbocation, formation of COH bond. Let's see the kinetic study. Rate is directly proportional to the concentration of tertiary butyl bromide. Rate is equal to K is proportionality constant. So it is a concentration of tertiary butyl bromide. Only substrate have influence on rate of reaction. Here this is a substrate, this is a nucleophile. The rate of reaction is depends on only substrate because tertiary butyl bromide is already stable molecule. यहाँ से हमें कार्बोकेटायन बनाएंगे तो ये स्लो प्रोसेस होगा, ठीक है. सो कार्बोकेटायन बनने के बाद फिर फॉर्मेशन ऑफ OH बॉन्ड होगा. सो मेन इज this state, so therefore the rate of reaction is only depends on the substrate, therefore not on the nucleophile. Rate is depend on carbon skeleton. What is mean by carbon skeleton? That is primary, secondary or tertiary leaving group and but not the nucleophile. Nucleophile पे ये depend नहीं करेगा. There is a two-step reaction. First step is slow reaction. Two step means first is formation of carbocation, second there is a formation of product. We will see in the next slide. First step is slow. जैसे मैंने बोला था, this is tertiary butyl bromide is already stable molecule. इसमें से हमें अगर कार्बोकेटायन बनाना है तो हमें क्या होगा, ये स्टेप जो होगा ये क्या होगा, स्लो स्टेप होगा. ये छोड़ेगा ही नहीं इस ब्रोमीन को. सो इट इज अ स्लो स्टेप रिएक्शन. फर्स्ट स्टेप जो होगा इट इज कॉल्ड एज SN1 मैकेनिज्म. दिस इज अ SN1 मैकेनिज्म. ब्रेकिंग ऑफ CBr बॉन्ड, स्टेबल कार्बोकेटायन फॉर्मेशन, formation of COH bond. Rate is directly proportional to the concentration of tertiary butyl bromide. Two-step reaction. First step is slow, so therefore it is called as a SN1 mechanism. Students, we are already seen the SN1 reaction. Let's see the mechanism. Okay, first step, that is the formation of carbocation. This is tertiary butyl bromide. This is a breaking of CBr bond. Okay, when the CBr bond breaks, this is a slow step. Why it is slow step? Because it is a stable molecule. अगर stable molecule से कोई bond break हो रहा है तो obviously ये slow process होगा, ठीक है. So we are getting over a stable carbocation. Okay, carbocation, it is a tertiary carbocation. Okay, it is attached to the 3 carbon atoms. And tertiary carbocation is a stable carbocation compared to the primary and secondary. This carbocation is sp2 hybridized and having a planar geometry. Okay, CBr bond break हो रहा है, obviously carbocation बनेगा और bromide ion leaving group के form में बाहर हो जाएगा. Second step, reaction of carbocation or we can say formation of carbocation. This is a carbocation. Okay, it is a highly unstable, okay, highly unstable molecule
Okay, when there is a formation of carbocation, it is a slow step, but once it is a form, it is very reactive. All its reaction will go very fast regardless the nucleophile. So we will get the product like this, that is tertiary butyl alcohol. Intermediate carbocation is stable, due to which further reaction depends on this intermediate formation. क्योंकि टोटल रिएक्शन डिपेंड होता है कि ये इंटरमीडिएट फॉर्मेशन जो है कार्बोकेटाइन कितना स्टेबल है, इसके ऊपर रिएक्शन डिपेंड होता है. सो द रेट ऑफ रिएक्शन इज टोटली डिपेंड ऑन फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकेटाइन whatever is the concentration of nucleophile. मतलब न्यूक्लियोफाइल का कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पे मैटर नहीं करेगा, आपका कार्बोकेटाइन कितना स्टेबल है इसके ऊपर रिएक्शन डिपेंड करता है. दैट्स वाई रेट ऑफ रिएक्शन इज इक्वल टू K proportionality constant to the concentration of tertiary butyl bromide. Since only one molecule is determining the rate of reaction, therefore it is called as SN1 mechanism. सिर्फ यही सबस्ट्रेट पे ही रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड है. इसका ब्रेकिंग होने के बाद कार्बोकेटाइन बनाएगा, कार्बोकेटाइन बनने के बाद सेकेंड स्टेप में न्यूक्लियोफाइल का रोल चालू होता है. ओके, सो देयरफॉर इट इज अ यूनिमॉलिक्यूलर रिएक्शन. ठीक है. Now students, let's see the energy profile diagram of SN1 reaction. Okay, potential energy versus reaction coordinates. See here, this is a reactant. When it start reacting, it gains energy and reach to the TS1 state. TS1 transition state ऐसा state है जहाँ पे bromine molecule lose होगा. जैसे bromine molecule lose होगा, it again lose its energy and form a carbocation. It form a carbocation. TS1 is a unstable state. Okay, यहाँ से वो एक stable state में आएगा यहाँ पे. ठीक है. This carbocation is a active species. Okay, so it is react with the nucleophile OH. OH के साथ react होने के बाद again it will gain energy and reach TS2 state. Here there is a formation of OH is started, and then जैसे ही प्रोडक्ट फॉर्म होगा, इट अगेन सडनली ड्रॉप डाउन इट्स एनर्जी एंड फॉर्म अ मेन प्रोडक्ट. ओके, सी यहाँ पे जो आप डिफरेंस देख रहे हैं, रिएक्टेंट से उसको ट्रांजिशन स्टेट 1 में जाने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगा, बराबर. बट वही अगर आप यहाँ पे देखोगे, इट टेक्स अ लेस टाइम कंपेयर टू दिस वन. ओके, सो दियर रिएक्टेंट टू TS1 स्टेट में रीच होने के लिए जो एनर्जी लगेगी, दैट इज कॉल्ड एज delta E1, energy of activation, and here from carbocation to TS2 it is called as delta E2. Okay, now reactant to product, ये जो difference रहेगा, it is called as the heat of reaction. This we have seen in the SN2 also. Okay, now see in delta E1, okay, is greater than delta E2, as first step require large activation energy than second step. अभी मैंने आपको बताया. ठीक है. Hence first step determines the rate of reaction. ये जो पहला स्टेप है, ये क्या करता है, रिएक्शन का रेट डिटरमाइन करता है. Understood? Now let's continue with the SN1 mechanism. Okay, take an example of chiral carbon atom. This is an example of chiral carbon atom. This is a chiral carbon atom, 4 different valencies. Okay, so there's a formation of first step, formation of carbocation. Okay, carbocation is having sp2 hybridization and planar geometry. So there is a 2 sides of attack, back side attack as well as front side attack. Okay, when it goes back side attack, it gives a inversion. Okay, back side attack अगर देगा तो it gives the inversion of configuration, and front side attack it gives a retention of configuration. Okay, so it is a racemic mixture, D and L 1-phenyl ethanol. It is a racemic mixture. Okay, dextro as well as levo. ठीक है. Now dextro as well as levo. Now these are the enantiomers. अगर हम इन दोनों का मिरर इमेज लें
तो ये एक दूसरे के ऊपर रखेंगे तो ये नॉन सुपर इम्पोजेबल मिरर इमेज देगा, दैट्स वाई दे आर enantiomers. Okay, now when an optically active carbon atom is hydrolyzed by SN1 route, two product form due to front side attack and back side attack. The two product form are non-superimposable mirror image, that's why they are enantiomers. SN1 proceeds mainly with the racemization. SN1 reaction ये racemization देता है. Okay, it gives a mixture of D and L, racemic mixture. Now students, we are already seeing SN1 mechanism. Let's see the silent features of SN1 mechanism. It is a two-step mechanism. Second, heterolysis and planar carbocation intermediate means बॉन्ड जो CBr ब्रेक होता है वो हेट्रोलिसिस के टाइप में होता है और प्लानर कार्बोकेटायन बनाता है जो कि इंटरमीडिएट है. अटैक ऑफ द न्यूक्लियोफाइल फ्रॉम आइदर साइड्स, फ्रंट एज वेल एज बैक साइड ऑफ अटैक ऑफ न्यूक्लियोफाइल. एंड SN1 reaction proceeds to racemization process, D and L form. Okay, now it is investigated by Christopher Kelk-Ingold, first proposed this mechanism. Okay, understood. Now let's see, there is some homework for you. See, draw Fischer projection formula of two products obtained when compound A reacts with OH minus by SN1 mechanism. ये कंपाउंड जब भी SN1 मैकेनिज्म देगा इस न्यूक्लियोफाइल के साथ तो कौन सा प्रोडक्ट बनेगा और वो प्रोडक्ट को आपको फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला में लिखना है. फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला वी आर स्टडीड इन बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. ओके, नाउ draw the Fischer projection formula of the product form when compound B react with OH minus by SN2 mechanism. अगर हम लोग ये कंपाउंड ओके रिएक्ट करेंगे OH के साथ तो हमें कौन सा कंपाउंड मिलेगा और उसको आपको ड्रॉ करना है फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला में. अंडरस्टूड? ओके, नाउ स्टूडेंट्स लेट्स समराइज दिस रिएक्शन. ओके, these are the SN1 mechanism. Okay, tertiary alcohol undergoes first step. In that there is a leaving group goes first and carbocation form, then nucleophile attack takes place and it form a product. SN2 mechanism, there is a attack of backside attack of nucleophile, this Cl, and at the same time leaving group goes away, so final product is formed like this. ठीक है, substrate and their relative rate of SN1 and SN2 mechanism are given below. Alkyl halides, okay, primary, this is primary, secondary and tertiary. See the relative rate of this reaction. SN2 reaction gives are more favorable in primary halides. You can see the values, okay, as compared to the tertiary halides. It is least favored, and opposite to that SN1 reaction is more favorable in tertiary carbon atom as compared to the primary. Okay, now students let's start with our next topic, that is factors affecting on SN mechanism. The first factor is nature of substrate. SN2 mechanism is favored in primary halides and SN1 mechanism is most favored in tertiary halides. See the diagram, okay, chart is given here. A is a transition state in SN2 reaction. This A is transition state in SN2 reaction. Means SN2 reaction is more favored in primary halides as compared to the tertiary, because in tertiary there is a crowding and destabilization increases. You can see in the diagram there is a crowding, okay, 3-methyl group as well as nucleophile and leaving group, it increases crowding and because of that destabilization is increases. Opposite to that SN1 mechanism is most favored in tertiary halides. Okay, see in this diagram why it is favored in tertiary halides. Formation of planar carbocation takes place and carbocation is intermediate, is stabilized by positive inductive effect. Okay, it gives a this methyl group gives a positive inductive effect. Okay, and also hyperconjugation effect of alkyl substituent containing alpha hydrogen atom. This
alkyl group is having a alpha hydrogen atom, okay, more number of alpha hydrogen atom, which gives the hyperconjugation. Therefore the SN1 reaction is more favored in tertiary halides, okay, as compared to the primary. Okay, now see, this is SN1 rate increases towards primary, secondary and tertiary, and opposite to that SN2 rate increases towards primary, okay, means more favorable with primary halides. ठीक है. And finally we can conclude that if substrate is tertiary halides, okay, if it is from tertiary carbocation, so अगर substrate tertiary है तो SN1 रिएक्शन देगा, फेवरेबल होगा. सेकेंडरी हैलाइड है तो SN1 and SN2 और SN2 depending upon exact conditions, and primary halides gives SN2 reaction. Okay, so primary is favorable SN1, secondary SN1 as well as SN2 depends on condition, primary halide SN2 reaction. Now students, let's see the next factors affecting on SN mechanism, that is nucleophilicity of reagent. Nucleophilic character of any species is expressed in its electron releasing tendency, which can be correlated to its strength as Levy's base. Okay, now nucleophile means it has a tendency to lose the electron. These are the list given here of very good nucleophile till very weak nucleophile. Now a negatively charged nucleophile is more powerful than its conjugate acid. This is a nucleophile, okay, is better nucleophile than ROH. This is a conjugate acid, okay. अगर इससे हम लोग ये बनाएंगे नेगेटिवली चार्ज्ड न्यूक्लियोफाइल, तो दिस इज मोर पावरफुल कंपेयर टू द conjugate acid. Second thing, when donor atom are from same period of periodic table, nucleophilicity decreases from left to right in the period. अगर हम लोग लास्ट के पीरियड की बात करें, बोरॉन कार्बन लाइक BCNOF, तो अकॉर्डिंग टू दैट H2O is less powerful nucleophile than NH3. Okay, therefore we can say nucleophilicity decreases from left to right. Okay, when donor atom are from the same group of periodic table, so nucleophilicity increases down to the group. For example, iodine is better nucleophile than chlorine. Okay, iodine last में रहता है, so it is a better nucleophile than chlorine because nucleophilicity increases down to the group. और यहाँ पे क्या हो रहा है, nucleophilicity decreases from left to right. Okay, SN2 mechanism is favored in strong nucleophile as it attacks substrate faster. अगर strong nucleophile होगा तो वो substrate के साथ fast reaction देगा. Therefore, SN2 reaction is most favored in strong nucleophile. And SN1 mechanism is independent of nature of nucleophile as nucleophile attack after formation of carbocation. क्योंकि हमें SN1 रिएक्शन में न्यूक्लियोफाइल की ज़रूरत कभी पड़ती है जब कार्बोकेटायन बनेगा और कार्बोकेटायन के साथ रिएक्शन में हम लोग न्यूक्लियोफाइल को यूज़ करेंगे. सो नेचर ऑफ न्यूक्लियोफाइल इज इंडिपेंडेंट इन SN1 mechanism. Understood students? Okay. Now students, let's start with the next factors affecting solvent polarity. Solvation is a process by which solvent molecules surround and interact with solute ion or molecule. Means solvent molecule क्या करेंगे, सराउंड करेंगे सोल्यूट को. लाइक एग्जाम्पल सोडियम क्लोराइड डिजोल्व इन वाटर. तो ये सोल्यूट आयन है, इसको किसने सराउंड किया है, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स ने. सो दिस इज कॉल्ड एज अ सॉल्वेशन. पोलर सॉल्वेंट. पोलर सॉल्वेंट्स have large dipole moments and they contain bonds between the atoms with very different electronegativity such as oxygen and hydrogen. Oxygen और hydrogen की electronegativity देखी जाए, oxygen is having 3.5,
hydrogen is having 2.1. Okay, difference in electronegativity. Because of that they are form a polar bond. That's why it is a polar solvent. Non-polar solvents contain bonds between atoms with similar electronegativity. नॉन पोलर सॉल्वेंट में क्या होता है, उनके बीच में जो बॉन्ड बनता है वो एटम्स कैसे होते हैं, ऑलमोस्ट सिमिलर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के. नाउ नेक्स्ट इज व्हाट आर प्रोटिक सॉल्वेंट एंड अप्रोटिक सॉल्वेंट. प्रोटिक सॉल्वेंट्स हैव OH or NH bond and can form hydrogen bond with themselves. An aprotic solvent cannot be form hydrogen bonds. Okay. See, these are the list are given: polar protic solvents and polar aprotic solvent. ठीक है. Now students, let's continue with the solvent polarity. Polar solvent stabilizes transition state and carbocation intermediate in SN1 reaction. Okay. So this is a reaction. Okay. This is an example of alkyl halide. We are adding a solvent water molecule. Okay, water molecule is polar protic solvent. ये क्या है, polar protic solvent. This polar protic solvent makes nucleophile less nucleophilic and stabilize anionic leaving group. जब भी हम लोग ये water molecule ऐड करेंगे, ये water molecule क्या करेगा, ट्रांजिशन स्टेट को और कार्बोकेटायन को क्या करेगा, स्टेबिलाइज्ड करेगा. So here carbocation is trapped by this water molecule solvent, and here also bromine is trapped by this water molecule. So stabilization of carbocation and bromide anion by the solvent water in SN1 mechanism. So we can say SN1 mechanism favors in polar protic solvent. See the mechanism, how it traps when we add a water molecule. Okay, let's continue. But in SN2 reaction, protic solvent slows rate by solvating nucleophile. See, this is a SN2 reaction, carbon, nucleophile and leaving group. When we are adding polar solvent, what happens? It makes a strong shielding because of the hydrogen bond formation. ये डार्क कलर का लाइन दिख रहा है, यहाँ पे क्या हो गया, स्ट्रॉन्ग शील्डिंग हो गया. बिकॉज ऑफ दैट कार्बन डजंट सी एनी न्यूक्लियोफाइल और लिविंग ग्रुप टू अटैक. सो दैट्स वाई इट स्लोज द रेट ऑफ रिएक्शन. बट वहीं पे अगर हम लोग अप्रोटिक सॉल्वेंट यूज करें तो ये क्या करेगा, इट इंक्रीजेस द रेट बाय लूजिंग सी कार्बन एंड लिविंग ग्रुप बॉन्ड एंड सॉल्वेटिंग इट. सी, this is a SN2 reaction. When we are adding aprotic solvent, there is a weak shielding. Okay, weak interactions are there. So because of that, carbon is very happy because he can attack nucleophile या फिर leaving group. Now aprotic solvent increases rate by losing carbon and leaving group. Means what happens here, जैसे ही बॉन्ड ब्रेक होगा ये सॉल्वेंट क्या करेगा, उसको ट्रैप करके बाहर हो जाएगा. सो बिकॉज ऑफ दैट कार्बन इज फ्री टू अटैक, कार्बन इज फ्री, सो न्यूक्लियोफाइल गेट्स अटैच टू दिस कार्बन एटम. Okay, there is a no hydrogen bonding formation. Because of that there is a weak shielding, we can say. So finally we can say SN2 mechanism is favors in aprotic solvent and SN1 mechanism is favors in polar protic solvents. Understood students? Now let's start with the next topic, that is the comparison between SN1 and SN2. Okay, let's see the factors. First factor is kinetics. SN1 mechanism is first order reaction, SN2 mechanism is second order reaction. Next, molecularity. SN1 mechanism is unimolecular, SN2 mechanism is bimolecular. Next, number of steps involved in the reaction. It is 2 steps mechanism and here it is 1 step mechanism. Bond making and bond breaking.
first bond break in SN1 and then second bond form, but in SN2 it takes place simultaneously. Transition states: in SN1 there are 2 steps and 2 transition states, and in SN2 there is a 1 step and 1 transition state. Let's continue. Stereochemistry. Stereochemistry in SN1 mechanism undergoes racemization, okay, it proceeds through the racemization, and here it proceeds through inversion of configuration. Substrate: SN1 is favored mainly in tertiary carbocation, and here mainly primary substrate. Solvent polarity: SN1 is favorable in polar solvent and SN2 favored in non-polar solvent. Nucleophile: in SN1 weak nucleophile favorable, and here SN2 strong nucleophile favorable. Intermediate: in SN1 intermediate is involved, but in SN2 no intermediate is involved. Now students, let's discuss about this problem which is given in your textbook. Primary allylic and primary benzylic halide shows higher reactivity by SN1 mechanism than other primary alkyl halides. Explain. Means allylic and benzylic halide ज़्यादा reactivity दिखाते हैं as compared to the primary alkyl halides. See the reason. SN1 reaction involves formation of carbocation intermediate. हमने देखा है SN1 में कार्बोकेटायन बनता है. अगर कार्बोकेटायन स्टेबल है तो रिएक्शन अच्छे से आगे प्रोसीड करेगा. ठीक है. The benzylic and allylic carbocation intermediate are resonance stabilized and hence SN1 mechanism is favored. Here allylic carbocation, okay, there is a resonance shifting. Okay, resonance means there is a shifting of pi bond. So allylic and benzylic carbocation is stabilized by resonance. So therefore they are favored in SN1 mechanism. So we can say here, other than tertiary, allylic and benzylic halide shows the SN1 mechanism. Okay, I hope you enjoy this lecture. Okay, thank you so much.